Es ua phoj tsaug ntau na, tuaj nqa tau na phoj. Ib sim mus txog pem tsev tso mam muab yam ceem rau koj saib tias tuaj nqa tau lawm. Es ho puas muaj li qhov koj xaj koj yuav, rau qhov tias koj tias koj yuav tsib lus no, tab sis tsis tau luj, ib pliag mam li mus txog pem tsev mam li luj seb koj tias koj yuav tsib lus seb Nplog xa puas muaj li qhov koj yuav. Es kuv tus txiv tsev mus zaum ua ntej tom no lawv twb nqa qhob piaj los nrog kuv tus txiv tsev noj su noj qhob piaj ua ke na. Koj txiv lawv twb nqa los, ub nco pa lug yom. Qhob piaj nqaij kiav roj, nqaij kiav roj no mas qab ub xub no lawv ua cov qhob piaj kheej kheej yom. Xub no lawv ua cov qhob piaj txawv. Rau koj tais soj. Li koj xwb. Tsam qab qaub. Kuv tus txiv tsev rau rau kuv noj. Kuv coj me ab tuaj, me ab mas txob txob kawg nkaus li, ces tsis tau tes thiab me koj. Mej qhab xoom thaib no ces lawv muab ob lub tais los ces cia li Peb ces peb twb yuav luag ua ntawd ntag, peb ces yog Hmoob npab nauj. Tsis paub mus xaj qhob piaj no ces mej qhab xoom thaib no ces mej qhab ces muab ob lub tais qhuav los ntag. Koj txiv tais no lawv kuj rau do ib yam thiab los? Tais no rau tsis tshua ntau yom, kuv noj tais no thiaj li os, rau qhov coj coj me nyuam mos noj mis ces tsis xav noj do. Rau me aiv xwb os. Nyiam noj ces kav tsij rau, lawv twb muab los kom rau yus rau ces kav tsij rau. Kuv li rau me ntsis xwb. Peb nyob deb deb tab laj ces ntev ntev mam tau noj ib zaug huv na. Es cov phooj ywg sawv daws nej ho los nrog kuv tus txiv tsev wb noj qhob piaj ua ke thiab, noj qhob piaj thiab noj su los yog thiab, rau qhov tav su thiab ces kuj tshaib tshaib plab lawm. Los koj hoom laj Hmoob. Hoom laj Hmoob es nws thiaj li cawm lub ntsis cawm cawm. Tsob ko yom. Sawv daws nrog kuv tus txiv tsev wb noj ua ke na, noj tsuag tag tso wb yuav rov qab rau pem zos. Wb ces wb tuaj kiag wb qhov hauj lwm tuaj nqa khoom ces twb mus nqa khoom los ces wb kuj tuaj tsis tshua ntxov thiab ces nqa khoom los ces twb tav su ces noj qhob piaj tso mus pem tsev xwb. Kuv tus txiv tsev wb ces, cov ko ces ib ntsis kuv mam los rau. Wb yuav mus rau roj tsheb no tab sis mas roj tsheb tag tshuav kiag tib lub pab thiaj qhib ces neeg coob coob ces sib hmoo pes ntxuas, yog wb tsis tau kev rau roj tsheb ces wb saib wb lub tsheb ces roj tuaj nyaj tseem yuav txaus txog pem tsev thiab no ces wb twb tsis rau roj tsheb li os. Rau qhov tias tsis muaj roj li, tsis muaj roj li neeg tos coob dhau ces tsheb cav tsheb loj los npaum ces wb tsis laib roj ces wb thiaj li los xyuas roj no tuaj zaum nyaj yuav txog pem tsev thiab ces kav liam tsis rau no. Qab kawg, qab kawg ces tsis noj. Qhob piaj no, qhob piaj kiav roj, qab qhob piaj kiav roj na. Ces kuv ho yuav los mus npaj txhem txuj lom rau kuv tais, kuv yuav nrog kuv tus txiv tsev noj thiab na cov phooj ywg, nej sawv daws nrog wb noj ua ke os. Cov phooj ywg sawv daws los nrog noj qhob piaj ua ke na. Ib sab tes rau ib sab tes kuv li ab. Coj me nyuam mas tsis tau tes li os. Rau txuj lom rau kuv tais zog. Qab kawg nkaus. Kev phem, kev phem dua tuaj txog nram no es tshaib plab tas li thiab. Qhov tias xu tas li os. Ntau tiag tiag li os, xu tag ib tais loj loj xu no tiag. Muab roj roj, nyiam ua muab roj no. Lawm ua roj roj ko thiaj li, rau qhov kua txob yog ntau, koj rau ntau tas muab tsis tau. Kua txob tsis ntxiv, kua txob rau roj. Koj tais liab ploog los. Tais no twb ntxim qab os. Los nrog noj ua ke na. Nrog noj ua ke na cov phooj ywg, tau tau ces noj lawm. Qab kawg, ces tham tiag na. Noj qhov tiaj kev roj, noj qhov tiaj kev roj no qab kawg. Tau cov qab ntev, tau qab ntev tau tus noj qhov roj nrog rau. Qab ntev tau no. Qab tiag tiag. Qab ntxiv. Qab meej li. Sawv daws nrog kuv tus txiv tsev noj ua ke na cov phooj ywg. Ntev ntev mas tuaj noj ib zaug mas qab kawg nkaus li os. Muaj txoj kev deb deb phem tias tuaj ces tsheb lawv tawm tawv tej plab plas. Hnub no ces kuv tus niam tsev kuj tuaj nqa tus phauj kuj xa ib qho dej siab coj los yuav tau ib qho nqaij npua teb thiab nqaij npua teb qhuav thiab no ces hnub no kuj tuaj nqa pub nram mus kauj no thiab. Twb xa los hmo nag hmo thiab ces khwv khwv ces tsis khoom tuaj nqa thiab ces hnub no ho mam li tuaj nqa thiab. Txoj kev phem phem deb deb ces kuj pem peb zos tuaj no twb yog ib xuab moos ntawd thiab. Qab kawg nkaus, tsis khoom qhov li tag nrho li lawm. Kev noj kev rau txwj lom. Koj tsis nyiam noj kab tib, koj tsis. Kab tib, tsis nyiam noj, noj no. Koj nyiam noj ha? Kuv ib txwm tsis noj pem qab dej mas noj thiab, tab sis yog tias noj rau ntsis kua txob ntug qhov tiaj no. Qab kawg. Ntev mas noj ib zaug qab. Nws noj ib tais 15,000 os. Lawv cov roj no nws lawv ua tau, nws noj tau yus muaj qhov huv siab dua, yog nws yog nqaij siav. Koj noj qaib ntawd ces tej qaib ntawd twb tua los ntev ntev tsis qab. Koj noj ncaj tej thaum ntawd siab qab xwb. Noj nqaij hov. Cov no nws yog, cov no nws yog ciav roj, ciav roj lawv muab dib ncig ces lawv mam coj los ua qhob piaj. Koj no ntxiv. Noj qhob piaj tag thiab, noj qab qab kawg nkaus li. Noj tag na, cov phooj ywg, noj tag ces wb yuav npaj rau rov qab mus rau puag pem tsev xwb os. Noj nab paj tas, tsis noj qhob piaj tas, nab paj es koj mus yuav ib khob nab paj no rau wb haus. Ib dub ces yuav ib lub niag quav mis no rau nws ntxais os. Pheej mas yuav ntxais mis tsaug zog ces wb los yuav lub no tom Nplog wb noog, Nplog tsis paub li. Nplog tsis nkag siab wb hais, wb tsis nkag siab Nplog hais thiab. Sib noog sib noog poj Nyab Laj mam muab los tias puas yog no, tias yog kawg. Mam li nyiam qhov yuav laib rau nws ntxais rau qhov nws quaj taug ces muab no nws ntxais ces nws ib nyuag sawv quaj taug ces nws ntxais ntxais ces nws tsaug zog lawm. Kuv yuav laib lub niag quav mis dag me nyuam yaus no rau me nyuam yaus ntxais. Mis dag me nyuam. Noj tag nrho li no na cov phooj ywg, cov txwj los ces noj tsis tag rau tsis tag. Tus txiv tsev tas nws tshaib tshaib plab mas nws tseem haus kua du tshaj kuv, tiam sis kuv tas ces tseem tshuav ib nta kua ntau ntau thiab. Noj tag lawm ces noj qhob piaj tag mus tsau plab kawg nkaus li, yuav npaj los mus tsev xwb os. Tus txiv tsev pes yuav nab paj los ces wb mus tsev xwb na cov phooj ywg, nej ho nrog wb mus ua ke thiab os. Koj txiv, koj tsis yuav ib khob, koj ho yuav ob khob diam. Kim heev os. Ua cas kim luaj no, twb yuav ntau kaum phav tiag li os. Ntxim qab kawg yom. Wb lub tsheb roj puas txog tsev lawm lam los? Tsis rau roj ntxiv os. Ua yog tsis muaj roj li. Lawv coob tshaj puas tas thiab. Es tsis tau roj mus tsev lawm ces kav liam lam mus li no mas. Cov phooj ywg sawv daws nej nrog kuv tus txiv tsev wb mus tsev ua ke thiab os. Pais tsev, ces xab phob twb nqa qhov khoom no ces wb nqa kiag qhov khoom no ces mus xwb. Kuv tus me ntxhais pais tsev, me ntxhais na. Pais tsev ua ke lauj cov phooj ywg. Me ntxhais pais tsev na, me tus me ab los pais tsev os, wb mus peb tsev mus nws pog. Kuv tus niam tsev wb kuj los nram Mees Kauj los txog tsev thiab na, tus niam tsev yuav muab hlais qhib saib seb. Saib seb nws ho qhuav zoo li cas lawm, yog tias tsis tau qhuav zoo no los thiaj li puab muab qha ntxiv, yog qhuav zoo los muab tso twb yeej thiaj tau noj ua teb na. Es kuj ua koj tsaug ntau na phauj na. Koj siab siab zoo koj tseem yuav xa los rau kuv tus txiv tsev peb tau noj ua teb thiab no. Ces muab tho saib, los txog ces wb twb mus nqa los txog, nqa los txog ces muab tho saib os, muab tho saib muab cia rau twb yeej ces kom peb thiaj li tau noj ua teb, ua liaj ua teb. Tsib lus, tsib lus nkaus no hnyav tsawv thiab os. Muab khoom no ntau sib tsuam sib tsuam ces puas tag li. Saib seb ntim dab tsi, cas tseem muaj ib daim ntawv no thiab ne. Tej tus nqaij qhuav loj loj ntxim qab xwb os. Pib tuaj qwm los qab tsis tuaj qwm. Ntau kawg nkaus na, ua phauj tso tag npaum li. Ua tej tus nqaij qhuav loj loj xwb os. Txawj hais lawv tej tug loj zoo nkauj ntev xwb thiab yom. No txhawj nkaus sav vaj me. Nyuam qhuav los tau ib hmo no pib tuaj pwm los koj txiv tseem no no na. Koj saib yom. Tseem no no kawg. Pib tuaj pwm tseem no no, ntshe lawv muab qha ntxiv pob los. Muab qha. Tau muab qha ntxiv yom, tsam ib chim cia ntev tuaj pwm koj saib. Tej qho nkaus li twb yuav tuaj pwm. Muab qha ntxiv mas. Tseem no no kawg. Yuav tuaj pwm. Zoo siab tshaj plaws, kuj ua tsaug ntau ntau rau phauj thiab na, ib txheej sab hauv kawg. Nws muab ntau ntau los muab ntawd rau sib tshooj sib tshooj. Ntxim qab kawg nkaus na, twb yog muaj phauj, phauj yuav pub rau peb noj peb thiaj tau noj na. No ces coj los cia ces kav rau peb noj ua teb mus lawm ib ntus yom koj txiv yom, nqaij qhuav no na. Yuav zaub tej xwb los noj, yog tsis muaj zaub los ci ib qho ib tug lub ntim tes ces noj ntxuag mov tsau plab. Rau sawv daws ntxuag mov ces yeej noj li os, rau qhov cov no yog nqaij qhuav mas nqaij npog teb qhuav mas yeej qab qab tshaj plaws li thiab, kim kim kawg nkaus ntshe phauj yuav twb tag nyiaj ntau ntau thiab. Thiab cov nqaij qhuav tej tus nqaij qhuav mus teb loj loj. Ces yuav npaj muab tu cia tso. Ces cov phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm los kuj ntev ntev thiab kuj coj nej sawv daws caum caum kuv tus txiv tsev wb nqa tau khoom ho rov qab los txog tsev li no lawm ho muab nthuav rau peb sawv daws tau saib li no lawm ces yuav los npaj muab tu cia thiab tso, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob zoo nej sawv daws ib chim tso mam muab coj los ua hmo rau peb sawv daws noj ne qab npaum li cas os. Ces mam sib ntsib dua na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ua tsaug nej lub sij hawm, nej kuj tseem qee nej lub sij hawm los caum kuv tus niam tsev thiab os.